Qivio, qanoq sivisutigisumik Japanimiikkavit? Ukioq ataaseq taakaniikkama. Aatsaat sapaatip akunnera kingulleq tikikkama. Tassa februar una aallartereersoq. Suu. Tikipputit. Atisai alutornarluinnartut. Suu. Massakkut atorpatit. Qujan. Siilikiinnarsuinuku? Suu, siilikit. Nammineq pitit? Nammineq pikka. Tunissutissiakka. Anaanarsianniit. Taakani Japaniminngaanniit. Kusanaq, qalipaataa aamma assut nuannerpoq. Suu. Nalunngilara iluatigut atisavitit atisariinngitsit. Suu. Skuui aamma. Asuliinnarpassuaq ullumi ativakka. Ilumut nalunaqimmata atiniarnissaat. Kisianni asuliinnarpajuppasinngillat uatsinnut. Kisianni tassa aamma sunaaffa Japanimiut atuarfeqarput allaat atisat taamaattut atinissaannut imaattorlugit. Suu. Massakkut piiarlugit nassuiaatilaarsinnaavitigut sumut atortuunersut assigiinngitsut oqaluttuaralugillu. Immikkoortortaqarput assigiinngitsunik ilaa? Suu, qangarsuaq, tassa aajuna taakkua atisarisimavaat. Taavagooq tamakkua aningaasaatilissuit arnat qaffasissut 12 tikillugit atisarsimavaat. Taava aajuna qaleriiaarlugit. Suu, qaleriiaarlugit. Taava una atisat ukiukkut atinerusarpaat. Immaqa peeriarukku. Tassa siilikkit issunerumaaq. Suu. Taava aasakkut alla atisarpaat saannerusoq. Aasakkut kiannikkaarujussuugami. Taava aamma Tunua. Allaanngilaq. Suu. Qalersaq. Qalersaq. Pissanganarpoq piiarnissaanut. Suu. Isikkoqarnersoq. Kusanaraluaqaaq. Allaanngilaq immaqa poortunga puuiarlugu. Suu. Tassa arnat taamaakkamik. Angutinut poortugassaat. Angutit puuiagassaat. Angutit puuiagassaat. Ilumoorpa? Naa. Immaqa qangarsuaq taamaalaarnikuuvoq ilaa. Arnat taamatorsuaq qaffasinnginnamik. Nuliaanerugamik. Taava angutininngaanniit appasinnerulaarlutik. Suu. Kisianni massakkut taamaanngillat. Suu, massakkut allanngoriartorpoq. Suli nuliaannaasut amerlagaluarput. Taava aamma Japanimiut arnartaasa aningaasarsiaa qanoruna? Appasinneruppaat? Appasinnerulluni. Angutininngaarnit. Qanoq annertutigisumik appasinnerusarpat? Immaqa 50 procent tikillugu appasinnerusarpoq. Assa. Taava kisianni pisarnersumik immaqa 20 procent, 10 procent. Meeraqarneq apeqqutaatillugu. Nå. Tamakku aamma apeqqutaatillugu. Suu, arnaq katissimanngitsoq, meeraqanngitsoq, angutitulli akissarsiaqarsinnaavoq. Kisianni katippat taava arnaq taanna katippat. Suu. Apparlutik. Apparlutik. Tupinnalaarpoq. Suu. Ii. Maannamut aamma suli taamaakkami. Allanngorniarlugit sulissutiginngilara Japanimiut arnartaasaa? Suu, sulissutigigaluarlugu ila angutertaa nukittunermik. Pissaaneqarnermik. Pissaaneqarnermik. Tassa peerpatit taakku atisat. Suu. Ukiorsiutinngooq. Suu. Qanoq ippa atorlugit? Sungiusimanagit immaqa. Sungiusimanagit allaaneroq. Imaat, peerniaraangakkillu imaat. Qanoruna. Naanut, anersaartornissamut. Anersaartornissamut pisariulaartorujussuuvoq. Kalaallisuunik qanoq inneruppat? Kalaallisuut nuannarineruakka. Pisariuserujussuugami tamakkua. Kisianni kimunimmi ateqaramik taakku atisat. Taava puallaraluarlutilluunniit taamaaginnarama ajunngillat. Uanga seeqqinikka puallarsukkama taakaniillunga. Seeqqinikka tattulerlugit. Kalaallisuutit nassarakkit? Nassanngilakka. Oqimaappallaaq. Taava. Qanoq Japanimiut alutoraatsit? Suu, alutoreqaannga. Aammami Japanimiut amerlallutillu imaat, qanoruna, kalaallinik naapitaqarnikuunnginnamik. Taava aatsaavissuaq kalaallinik naapitillutik alutorisartorujussuuaat. Ilaasaluunniit upperineq ajorpaannga oqaraangama Kalaallit Nunaanninngaanneerpunga, kalaaliuvunga. Taava eqqarsartarpoq. Sunaana ila kalaallit. Eskimo, eskimo. Tamakkua inuit, inuittoq. Japanimiusoorlu. Oo, taava aatsaat eqqarsalertarput. Japanimiusut Kalaallit Nunaat Greenlanditut taasaramikku. Taava tupiusuttorujussuupput una atlasimi nalunngikkaluarlugu sumiinnersoq. Qaqortuinnaagami taava una qaqortuinnarsuaq angisoorsuaq, nalunngittut imaat isumaqartarami, aputaannaasoq, aputaannaq. Ja, sermiinnaq. Najugaqartoqanngitsoq. Kisianni ilaasalu aamma eqqarsaatigigaangami qanoq angitiginersoq taava eqqarsartaraluarpoq ila inuppassuussasugut. Ila Japaniminngaanniit arfinileriaammik anginerugami. Taava taamaasilluni immaqa eqqarsalaarsinnaagaluarpoq immaqa Japanimi taama inuttutigigami immaqa Kalaallit Nunaat arfinileriaammik inuttunerusoq. Taava oqaraangama 55.000-iinnaalluta. Aperisarpoq. Aa, illoqarfiit. Aa, nunaqarfiit. Nunaqarfiit. Naamik, Kalaallit Nunaat 55.000 sinnerni inoqartoq. Aa, immaqa 56.000 ila. Taava tupigusuttartorujussuupput. Uanga Japanimiillunga illoqarfeqannguama najugaqarama. Taava tassani 60.000 najugaqaramik. Illoqarfeeraannguaq. Taava suun nunaqarfik. Japanimi qassinik inoqarpa katilluni missiliorlugu? 250 million kisianni tamatuma missingi. Qanoq, taanna illoqarfik, nunaqarfimmi taassagutsigu. Tassani atuariartortarlunga illoqarfissuarmi najugaqarpunga. Illoqarfissuaq taanna 4 millioner inulik. Angisoorujussuaq. Tassa Tokyop avatinnguani? Suu, Tokyo ataatungaani. Nagoyami. Kujataatungaani. Kujataatungaani. Qanoq ateqarpa? Nagoya. Nagoya. Suu. Taava Tokyominngaanniit immaqa qimuttuitsunik 1 timertarpaat. Tamakkua sukkasuuliorsuit. Illimmi alutoraangit Japanimiut? Suu, alutornaqaat. Sutut oqaluttarpisi? Aallaqqaammut ingammik. Aallaqqaammut uanga Japanimiusut ilinniarnikuunnginnama taava atuagaanni pinikuullugu. Taava qanoq oqaluttarnersoq naluikkakku tamaanilu ilinniartitsisaqarnanga. Taava aatsaat tappavunga pigama ilinnialerama. Taava aallaqqaammut tuluttut oqalunniaraluarlunga, tuluttut oqalulaarsinnaagama. Kisianni Japanimiut aamma tuluttut sapivikkamik immaqa tuluttoortitsisartuinnaq imatut oqalulluarsinnaagamik. Taava peqatikka tuluttoorpiarsinnaanatik. Taavalu immaqa, qanoruna, kanngusulaarlutik tuluttuuminnut ila. Japanimiusut tuluttuullu allaaneroqigami. Tassami. Japanimi aamma taama ungasitsigigami. Aatsaat 100, qanoruna, sorsunnersuup kingorna ammarnikuulluni silarsuarmut. Tassa tamanna peqqutaasimassaaq. Suu. Sivisuumik matoqqanikuugami. Sivisoorujussuarmik matoqqanikuugami. Immaqa taamatut nunat allat oqaatsigut ilinniarpallaarsimanngitsut. Kisianni aamma taama amerlatigalutik imaattoq Japanimiusuinnaq oqalullutik inuusinnaagamik. Tassa. Taamaassinnaanngikkaluartugut ila. Kisianni naggataatigut tassa atuartarputit ila? Suu, atualerpunga ilinniarnertuunngorniarfimmi. Taakani peqatikka ilagalugit. Taava andetgeerlunga. Ukioq ataaseq taakaniippunga. Taakkua apriliminngaanniit aallartittaramik. Taava aprilimi aallartippunga. Japanimiusut oqalussinnaanngivillunga, paasisinnaanngivillunga. Immaqa tamakkua qujanaq, arigato, taavalu qanoq ateqarpa, una qanoq ateqarpa, qanoq isumaqarpa. Taamatut aperilaarsinnaagaluarlunga imatorsuaq oqaluussinnaanagit. Qiviup Japanimi atuartitaanerat qanoq ippa? Tassa tamaanngaanniit allaaneroqaaq. Siullermik ila uanga atuarfia 2000-inik inuttaqarami. Taava affaa nivissat, affaa nukappissat. Kisianni uanga klassinni tamarmik imaat matematikkiunerusoq atuaramikku. Taava atuaqatigiit 45-inik ikivaannga. 35 nukappiaraasut. Qulingiluaannaat nivissat. Taava taanna allaaneroqaaq taama amerlatigaluni ila klassimi ataatsimi. Uanga GU-mi 20-innaagatta massakkut klassera 12-inngorsimasoq. Kisianni tassa taakani klassimi tamavimmik peqatigeerakkamik ataasinnguarluunniit angajulliunerunani. Uanga klassini immaqa angajulliunerungaartunik klasseqateqartarama immaqa 26, 32-nilluunniit ukiulimmik aamma atuaqateqartarpunga. Taava taanna allaaneroqaaq ila. Taava suli uniformeqartaratta, nivissat tamarmik qanoruna sakkutuujuunngitsut immaqa, assigiipianik atisaqarlutik. Assigiipianik atisaqarlutik. Tamarmik atequtilerlutik tungujortunik. Taavalu nukappissat Kinamiut tamakkua sakkutuut atisaannik. Qernertunik. Qangarsuarli taamaassimasut. Immaqa ukiut 100 taamaassimasut. Uanga atuarfia pisoqaasorujussuugami immaqa ukiut 100 matuma siornatigut sanaaq. Taava pisoqaangaatsiaqaaq. Taava oqalukkaluartartut tamaani GU pisoqaanerarlugu ila kusanaannerarlugu tamakkua folkeskole ilumut takanungaarami tujormilaq. Ila soorunami nungullarsimasut. Ha? Nungullarsimasut. Nungullarsimasorujussuit. Kisianni taava tamakkununnga immaqa aningaasaliiffigerpiarneq ajoramik kittakakkua. Kisianni taamaakkaluartoq. Ilumut tupinnaqaaq atuaqatikka silatut tamarmik ilinniarluarlutik inortuinngisaannartut. Disciplinilerujussuit. Disciplinilerujussuit. Taava soorlu ilinniartitsisut iseraangat tamarmik nikuillutik imaasillutik. Taava ullaajugaangat aamma god morgen, ila, aqquna iterluarnaq ilinniartitsisoq. Taamatut tamarmik oqartarput ataatsikkoorlutik. Ataqqinnittut. Ataqqinnittorujussuit. Taava klassi aallarteriaraangat tamarmik nipaarutivillutik ilinniartartut. Taakkua soorunami ajunngitsorujussuuvoq ila soorlu matematikki tusarnaarniarlugu. Kisianni soorunami ila tuluttut tamarmik oqalunngikkaangamik ila tuluttut oqalunniarnermini ilinnianngitsoortaramik. Uagut soorunami ila oqalunnikkaasorujussuugatta aamma tuluttut, tuluttoraangatta immaqa taamatut qanoruna, naqisimavallaarnani ila. Isummat anissinnaalerlugit. Isummat anissinnaalerlugit. Kisianni suu, ajortortaqarluni ajunngitsortaqarpoq. Nuannaraluarluni ila nipaarutivittarnera. Taava ilaatigut qanoruna. Ilaannikkummi ila eqqarsaatit aamma anikkusukkaluarlugit. Suu, ila. Taava aamma qanoruna. Kreativitet anissinngitsoortaratsigu. Pissarsiaqarpit taavanikkavit? Suu, pissarsiaqartorujussuullunga isumaqarpunga. Qanoq? Soorunami ila Japanimiusoq ilikkalaaminerpunga. Nalunaraluaqisoq. Kisianni aamma allatigut ila eqqarsartorujussuugami ila siunissami taavalu aamma nunatsinni tunngasuni taava immaqa Japaniliarama aatsaavissuaq taama nunannut angajoqqaanut kammalaatinik eqqarsaatersortigaanga. Taanna nuannersorujussuuvoq ila eqqarsalaarlunga, hej, suniartungaana ila, immaqa ukiut qulit qaangiuppata suniarpunga. Suli taamaarusaaginnassuunga. Suna ilinniarniarpara. Takanani ila peqatikka tamarmik immaqa affaa missaani nalunnginnamikku suniarnerlutik. Uanga ila immaqa politiinngorniartoq, immaqa nakorsanngorniartoq, taava inatsisilerituut. Inatsisilerituut. Immaqaluunniit ila pisarnermut meeqqerisoq ilinniartitsisunngorniarlugu tamakkuninnga. Ila eqqarsaatersortaramik. Imaassinnaavoq angajoqqaavi toortaalaartartut. Toortaalaartartut. Kisianni taamatut oqassagaanni ajunngilaq. Nerisaat, klima qanoq ippa najorlugu? Inooriaasaat. Suu. Kisianni tassa klima eqqartussagaanni tassa allanngornikkaasorujussuuvoq. Ila siullermik tikikkama upernartoq. Taava immaqa tassa kialaartarlunilu nillilaartartoq. Kisianni aasariarmat kiattorujorujussuanngorami. Sialleqattaaginnaavilluni. Allaat qanoruna, oversvømmelsertarlutik. Qarsutsineqarluni. Qarsutsineqarluni. Qaammat suna? Taasarnerpaava? Immaqa juuni juulikkunni. Juulimi taava silagissiartuaarluni aggust septemberikkunni tyfuneqalertarput. Anorersuaq. Anorersuarsuit. Uha. Taava pingasoriarluta anorersuaqarpugut tassani aamma atuarfitsinni orpiit uppikaasimammat ullup tullia pilaajartorluta aggerpugut. Pilattuiartorluta, eqqiaajartorluta. Nammineq. Suu, nammineq. Atuartut taakani nammineq eqqiaasaramik immaqa atuarfimminngaanniit tamakkua aningaasaliissutigineqarneq ajoramik. Taava aamma soorlu oqaluttuaraangama uagutsinnut ila eqqiaaneq ajorpugut. Allaat atuariartoraangat GU-mut qaammammi aningaasarsiaqartarput. Isumaqartarput ila sallusunga. Taava qanoq isillutik ila. Uppernanngingaarmat. Suu, uppernanngingaarmat. Nammineerlutik ila akiliisaramik atuariartornissaminnut. Taava atuariartoraluarlutik ila eqqiaatitaaginnartut. Kisianni tassa taamaalioriarlutik atuarnertik immaqa nangiinnartarpaat. Suu. Siullermik immaqa tassa arfineq-pingasuninngaanniit pingasut tungaanut atuariarluta. Taava pingasuninngaanniit sisamat qeqqata tungaanut ataatsimiilaartarpugut ila klassi taava ilinniartitsisut oqalugiartarput. Tassa ilinniagassakujuit taava aamma susassat, sumiiffimmi susassat. Taanna uanga naammasseriaraangat immaqa halv time, en time eqqiaasarpugut. Taava eqqiaanni naammasseriaraangat klubbeqartarpugut. Assigiinngitsorpassuarnik klubbeqarama. Uanga pisissertartunngorama. Pisisseriartarlunga. Taava pisisserujussuarmik. Pisisserujussuarmik. Taava aamma Japanimi jo nerisassat, qanoruna. Ja, ikasilianukartarlunga qanoruna. Madlavningsklub. Nerisassioriasaannik. Suu. Ilikkarput aamma tassa. Suu. Taava aamma teceremoni. Tassagooq teliornermut imaat qangarsuaq telioriaasaa. Qorsunniaq. Qorsunniaq teliorlutik. Tassa nassarpunga. Immaqa. Tassa imaattunik skoliisaarannguanik teliortarput. Tassa qorsummik tiitortarput. Suu. Taamaaseriarlutik. Taava aamma. Taakkuninnga aalatertarpaat. Suu, aajuna aalaterut. Taavalu aajuna teliassaq. Nerisassaataami ajunngillaat? Suu, mamaqaat. Ilumut immaqa nunami allamiut Amerikaminngaanneersut mamarerpiarneq ajorpaat. Immaqa aalisagaanerusut nerisaramikkit. Kisianni uanga aalisakkat mamarigakkit, taavalu uunneqanngitsut mamarilluarakkit taava Japanimiunik nerisassaat mamarisorujussuuakka. Tamakkua suusit uunnaqanngitsut. Naannginnitsinni ussiisilaarniarparma. Suu. Tassa aajuna Japanimiut imigassaataat sakemik atilik. Tassa risvin, aa. Risvin. Qaqorteqqasunik viinniliaq. Suu. Kissartillugu imertarpaat ilaa piumasut. Suu. Ilaannillu. Aa. Puua kusanagaarami. Aa. Suu. Illinnaq. Kisianni kimikitsunnguuvoq, aa. Suu, imatorsuaq 14 procent. Aa. Kisianni illarnaqaaq imaattoq atuariartoqqaarlunga uanga imernassarama. Tiitorpiannginnama ilaa. Taava tamarmik tiitorrakkamik. Taava takullugu uanga imernajorsisup. Osake! Isumaqarluni uanga imigassatorujoortunga atuaruttortunga. Kisianni tassa osakemik taasarpaat. Una. Aa. Hej, skål. Skål. Tikilluarit. Aa, qujanarsuaq. Kanpai, Japanimiusut.